Gɔaa, cɛ di malɛ. Malɛ wec Nuääri, malɛ. Thaban, cä inɛ riɛn diaal. Okay. Cä nɛn thilɛ message mi cä mal nɛn, so cä dee ŋa̱cni wä dɔ̱ŋ network dee jiäkɛ, kɛ wä network dee jiäkɛ puc. Cä inɛ riɛn diaal, gua̱n diaal dɔ̱ŋ bia guiy thi̱n ɔ. Cä inɛ riɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ te kä Africa wanɛ. Mal kɛ run waŋ yɛn nɛy diaal dɔ̱ŋ te kä America. Kä mal yɛn nɛy diaal te kä Europe, wä kä Middle East, mäni yɛn nɛy te kä Australia. Thaban walɛ, ci dhɔran cɛ buut cɛ rɛ kɛ bä te nɔŋ cia liŋ. Personally, cɛ thil gua̱a̱th, dɔ̱ŋ la nɛn yɛn bä message mi tɔt bä läth. Cak thil ɛn gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ dee riet dee lɛ bä la riet. Kä tɛth lɔcdä bä kɛ ɣöö cä gaat kɔn ti la la̱r kɛ kɔn information ni, ciekɛ Nyadɔw, ciekɛ Dɛn Tuaŋ, mäni gaat kɔn kɔ̱kiɛn ti la la̱r kɛ kɔn ɣöö dhɔran yɛ cɛ bak di kiɛ yɛ buut di. Cä yɛ guiy ɣöö cɛ gɔaa lɔ̱ŋ pa̱ny ɣöö min ca yɛ la̱r ti kɔn ɛ la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Kɛ thiaŋ ɛmɛ bä lɛn ɛ ben kä yɛ. Bä lɛn ɛ follow ni the same message. Cärkɛ message nan ca lat ɛ kɛn. Min nhiam, yes. Kɛl mi la lät rɔɔd, kɔn rɔɔdan. Wec Nuääri ɣöö ɛn walɛ. Dhɔran ja ko̱r. There is no question about it. Kä ko̱r ɛ ko̱r. But one thing nan dee nɛ lar ɣöö dee yɛ a cuäär kɛ yɛ. Ɛ ɣöö ŋuɛ̈ni wec Nuääri bum kɛn. Cieŋ Kuoth cɛ kɔn ka̱m ɛ gua̱a̱th tɔt ɛmɔ mi la kämɛ na. Kä ja̱a̱ŋ ɛ puc. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö ci nyiecni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Nyiecni kɔn kärɔɔdan. Ay, malɛ, malɛ. Nyiecni kɔn kärɔɔdan. Gaat kɔn ca ɣöö kɔn. Tin kɔn thil la ni wän. Tämɛ ca kɛ jiö ci Nuäär cɛ ŋɛɛny. Kä Nuäär mi cɛ ŋɛɛny. Ca dee gaat ram mi dɔ̱diɛn. So ba dhil wä gaat Nuäär mi dɔ̱diɛn mi cä ri̱cɛ. Ɛ jɛn lät rɔɔdɛ nɔmɔ. Ɛ? Kɛ ɣöö Nuäär mi cɛ lar ɣöö Junub ca bi ya. Junub ɛ wec nɛɛni diaal. Junub mi la wa te ɣɔw kɛ 2.5 million. Ti ci li̱w kä nɛy tɔ. Deri ɛ jiɛ ɣöö majority of them kɛ Nuääri. So that mean ɣöö Nuäär mɛ kuɛ payɛ, ɛn walɛ. Lätni ni ɛn the same la̱tdɛ danɛ cɛ la̱tni wal. Kɛ ɣöö Junub ɛmɔ ci Nuäär cɛ käm raar. Kä kɛ Nuäär lar ɣöö Junub ci Nuäär rɔɔdɛ bi wä liak. Ɛ i̱ ɣän i̱ mëëdan i̱ Junub mɔ kämɛ ɣän raar i̱ dee nyin kɛ diaal dee kɛ yu cam ɣän. No, this is not who we are. Kɔn Nuääri lar kɛn kɔn ɛ ɣöö ɛ nɛy diaal ɛ kɛ cieŋ free. But ɛn min bekɛ kɛ thiaŋ lar yɛ ɛ ɣöö wec Nuäärä bumɛ. Tin diaal ɛ kɔn ɛ la̱t kɛ kä social media ya nɛmɛ yo̱ käp i̱ ca nɛmɛ yo̱ lɛl ɛnɛ. Ja̱ŋ mi te waŋ ko̱r cɛ bi ruac inɔ. Kɛl mi dee ya cuäär kɛ jɛ nɔmɔ. Ja̱ŋ mi ci rɔɔdɛ dɔp cɛ cop waŋ ko̱r. Kiɛ kɛnɛ Nuääri kɛ ti kɔn in tin ca kaŋ kɛ yio̱w tin pek ti kɔn. Cɛ bia loc kä Jubɛ gal bɛ na wä jiök gari. I̱ banɛ wä, banɛ loc jɔw. No, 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 no. No. Canɛ bi lat ni yɛ. Banɛ ŋa̱cni yɛ wä te kɔn ko̱r. Nɛy ti kɔn tiɛmä duŋdiɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ yɛn ciɛ ma̱a̱r ti kɔn dɔ̱ŋ tekä America. Yɛn ciɛ ma̱a̱r ti kɔn tekä Middle East. Yɛn nɛy diaal kɔn dɔ̱ŋ, tin tekä Australia, tin tekä Europe gua̱ni diaal. Ti kɔn nan. Ɛ kɛn nɛy ti kɔn tiɛm kɛ duŋdiɛn. But cu ŋuɛ̈ni ti kɔn kua la̱t ni ni ɛn puɔ̱nydɛ pa̱ny ɛn kua la̱t ni ɣöö ba wec Nuäärä ba gaŋ. Cikɛ diɛɛr. Kɛ ɣöö, let's say ɣöö, mi ci jäŋ kiɛ kɛn nɛɛkiɛn ɛ kɔn mi ca gɔ̱r ɣee ca kɛ joc, ca kɛ joc, ca kɔn joc. Bi lɔcdiɛn tɛɛth. Ciɛ jɛn la thuɔɔdɛ. Mi ji̱ ram mi ci dɔ̱mac mɛ yɔ̱t. Ŋäc yɛ ɣöö ɛn ko̱r. Mɛ la wa ɛ ko̱r cɛ buuth thi̱n wäärun. Ɛ cɛ mäni thiaŋ. Ɛ jɛn ɣöö duŋ mi la juɔc ni kui̱ kɛɛl kä ci ko̱r cɛ dee la but ɛ thi̱n. But ɛ jɛn ɣöö mi jɛ röm dɔ̱ŋ ba kui̱ mɛ buɔ̱, dɔ̱ŋ ba kui̱ mɛ buɔ̱, ɛ jɛn ku ko̱r la but thi̱n ɛ. But kɛl ɛn dee la̱r yɛ jɛn ɛn. Kɛ nɛy ti inɛ bee kɛ Makal Kuɔl ti. Ba la̱r yɛ ram mi dɔ̱diɛn. Nikɛ ko̱r pa juɔ̱ɔ̱t. Ɛ jɛn ko̱r in la ko̱r in thuɔ̱ɔ̱p pa̱ny. Ɛmɔ jäl kɛ mɔ la ba kac kac i̱ ci cop wanɛ mɛ i̱ ci nɛn nɛmɛ cu lɛlä. Ɛ jɛn ruacdɛ ni ca la̱r yɛ. Ɛ ɣöö bi nɛy da̱a̱n diɔ̱k nɛy da̱a̱n dhiec ba rɔ yio̱k ɛ thor biɛlikiɛn. Ba gua̱a̱th ba wä cua̱th kɛn ba wä anɔn cak gua̱a̱th mëë cak gɔ̱ kɛp. Ka̱r rɔ̱ ni especially ciɛ nɛy ti bek kɛ rɛy lɔ̱ɔ̱kä ka̱r ni peth kɛ gaat Bo̱r cä. Take it from me. Ba la̱r ji̱ ram mi dɔ̱diɛn. Gua̱a̱n tɔt ya̱r dee peth thi̱n mi naan ɛ jɛn gua̱a̱n naan kɛn ni guäk ɛ nɛ kɛ kui̱ mi. Min ca la̱r yɛ nyɛ dɔw nin kä ca la̱r yɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ kui̱ yɛ. Ɣän ɛ jɛn gua̱a̱ ci ku röm thi̱n kɛ dhɔl pa̱ny. Kä ma ci röm thi̱n kɛ dhɔl yɛ teti. Ɛ jɛn ta̱a̱ nan bia ŋi̱i̱c ni jɛn ɔ ba anɔn ɛ ya anɔn ɛ kɛn ya laŋken käp. Mi ci nɛy da̱ŋ diɔ̱k mi ci cop kɛ laŋken ca rɔw anɔn ɛ ci nɛy laŋken käp. Bia ŋa̱c ɣöö ruac mɔ ciɛ ni ɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ. Kɛ ɣöö cieŋ nanɛ gua̱a̱ bikɛ röm kɛ dhɔl thi̱n ɔ. Ca bi lat inɔ i̱ cakɔ wɛ̈ɛ̈n mɔ yo̱o̱ käp, i̱ ca wɛ̈ɛ̈n mɔ yo̱o̱ käp. No. Nɛmɛ reality. But ɛn bä through nɛy ti kɔn la ruac kɛ na. Yɛn ciɛ ma̱a̱r ti kɔn te rari. Mi ti kä America. Mi ti kä Europe. Mi ti kä Australia. Naŋ ni ni jɛ kɔc. Ŋa̱c jɛ la lɔran na jiäk mi a yɛ wee ca wee mi a yɛ käp. Dee raan moc riɛk däŋ dee lɔc ran jiääk dee lɔc ran pɛn dee ran ŋulɛl. No, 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 no. Tha̱a̱ŋkiɛn kɛ nyin Ŋundɛŋ cɛ lar wee gaat nɛr. Cuarɛ kɛ naŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ nyin Dɛŋ. Ŋäc kɔn ɛ ɣöö la lar kɛ jɛ mi wiakɛ dho̱o̱ ɣöö ran kɛ dho̱o̱ ɛlɔ̱ŋ. Ŋɔ̱a̱ŋ cäŋ ni ɛn gɔɔy ɛ bi wä tuɔɔk wi̱i̱ nuɔ̱ɔ̱rä run ɔ di̱t yet da. Cu rɔɔdu jak kä ramɔ kɛ ɣöö ji̱n ŋäth dhɔl. Ŋäth dhɔl, take it from me. Ma ruacɛ kɛ yɛ kä dɔ̱ŋ dee smile kä ŋa̱c jɛ ci na li̱w walɛ. Ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ mi la̱t kɛ dhɔl luäŋ kɛnɛ. Kɛ ɣöö gua̱n tɛɛr cɛ decide ɣöö dhɔl nuɔ̱ɔ̱rä bɛ destroy. Kä bɛ Jinubin de kɔ̱kiɛn bɛ destroy. Bɛ dhɔl kɔn kɛ Kuoth wec nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Kuoth Jinub. Lät kɛ bum. Kä ŋa̱c jɛ ɣöö mi lät kɛnɛ luäŋ kɛnɛ. Yɛn min ba lak a jiök kɔ yɛ ɛlɔ̱ŋ. Cuarɛ ka̱a̱cnikiɛn kɔn. Cuarɛ kɛ liŋ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö ti kɔn kä tämɛ mɛ cualɛ AI bä. Intelligent, artificial intelligence mɛ ci pay benɛ. La wee ŋuak ti ji̱ tɔ̱ kɛn bɛ kɛ wä rep. Ciɛ jɛn. Dhɔl ɛn tämɛ mi ci wee ruac ji̱ raan kä front line. La ruac jɛ ji̱ la wee ci ku bɛc di la ji̱ ji̱n ji̱ ram nan ruac ji̱ jɛ. Ɣöö guic kɛnɛ ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Kɛ ɣöö ciɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ puc ɛ dhiee duty kä ɣöö ba dhɔr nuäärä kɛnɛ Jinub ba depend kɛn. Ciɛ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ jɛ ruacdɛ mɛ kua̱r ruacdɛ mɛ thuɔ̱ɔ̱nä. La jiäk bɛ̈ɛ̈cdɛ ji̱n ji̱ ram mi naan ɔ ci mɔ ci raan lɛ jiäk kɛ telephone gua̱a̱c a telephone kiɛn nyin ca network ni kiɛn kɔn ca lɛp thi̱n ɔ. Mi ci wee ruac ji̱ raan bikɛ ji̱ dɔl kɛ ni tok kä lɛl kɛ ni ŋu. Bi lɔ julɛ wä kɔc. Kɛ ɣöö ŋäc yɛ ɣöö ci kɛn a dhil la̱th wi̱i̱diɛn wä gaŋ ni cieŋ ɛ kɛn. Bä la̱r yɛ ɣöö yɛn cuɔrɛ diɛɛr ba la̱r ca gua̱a̱mɛ a capture. But the question ɣöö tɛkɛ ram mi ci nyieny kɛ kɛ mi thilɛ ram mi ci nyieny kɛ cu diɛɛr. Ti ri̱i̱k kɛ la dɛɛŋ. But ciɛ ɣöö nɛnɛ banɛ kulɛ lar nɛnɛ gal i̱ banɛ ŋääni ɣöö ba kɔn la nɛ Ŋundɛŋ. No, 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 no. Ɛ jɛn kualɛ tɛɛr jɛ kɛn. But the reality itself, ɛ kui̱ lɔɔkä nɔmɔ, for example, ko jɛn gua̱a̱th te ko̱o̱th thi̱n ɛn tämɛ. Kä dhɔl thilɛ gua̱a̱th ci wä thi̱n. Ko ken yɛn ɛ liŋ yakɛ juɔc, yakɛ juɔc, wanɛ yakɛ juɔc, thilɛ gua̱a̱th yakɛ juɔc thi̱n. Kɛn ji̱ tɛɛr ba rɔ̱diɛn moc kɛ ka̱a̱cnikiɛn diaal ɛ kɔn. But mi bakɔ la̱r yɛ la päli lɔcdi piny. Mi ci duɔ̱ɔ̱r nɛn kä social media ya yɔ anɔnɛ kɛn. Cakɔ mo̱t tɔt käp, cakɔ yuay käp, cakɔ ŋu käp. Tɛkɛ ri̱t mi gɔaa mi a kɔn thiec kɛ jɛ nɛn, dho̱l tɛɛt ɛmɔ. Dho̱l tɛɛt ɛ cɔal i̱ Kukuny. Gari kä mi ca lɛ mi wee a yuay käp ɛ walɛ bi nɛ wä ni kä yuay bi nɛ. Kä duɔ̱ɔ̱r kɛ mɛ wa mɛ a nɔn lur ruac kɔŋ. I̱ yuac i̱ ya käp about a week ago, almost a week ago. Kä mɛ ca yuac lɛ bä nyɔk käp a walɛ ci tharɛ kulɛ ben ɛŋu. Ma ji̱n this is kɛ ti kɔn bi kulɛ nɛn ɣöö mi lɛ rɔɔdɛ rɛy dhuaaran ɣöö nɛmɛ. Nɛy tɔ di̱t ni kac ɣä kɛ. Kä bia ŋa̱c bä ɣöö ŋɔak lɛl kɛ kɛ mäth kɛ ɣöö nɛy ti kɔn ca ɣöö kɔn ɛn tämɛ. Ciɛ kui̱ lɔɔkä nɔmɔ ɣöö ba ko̱r ba bi tɛth thi̱n. Cɛ bi jɔɔc ɣöö majority kɛ Nuääri. Meri tɛ ram mi gɔaa mi ci mi gɔaa lɛl pan. Cɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn ca moc kɛ uniform kɛnɛ Nuääri ya kulɛ ɣöö ni guecdiɛn jɔc kɛ ɣöö cikɛ nɛy ti kɛl. Kɛl ɛmɔ bä kɛl mi kuaniɛn nɛy ti ŋuan. Ku la ɣöö kɔn nɛy ti canɛ rɔ̱dan ŋäc kä duɔ̱ɔ̱r. Ŋa̱c jɛ ɣöö ɣän, yes, ruacä kɛ. Gälɛ dhaman ɛ tɛm mi ci tuɔɔk ɣä. La ŋa̱c jɛ ɣöö bi raan ɛ dhil la̱r ɛmɔ bä bɛ la̱r yɛ mɔ. Bä bɛ la̱r yɛ thuɔ̱kdɛ. Kä mëë cɛ la̱r yɛ bä ɣöö yɛn kɛn gaari kɔn ti la politician ni guɛy ti la gua̱rkɛ kɛn ɔ. Ku ɣöö mi dɔ̱ŋ ci duɔ̱ɔ̱r wä nɛn ca cɛ gɔ̱r jɛ ram mi nan politician nan ŋäci. Dɔ̱ŋ dee lɔc lɛ wä jiääk ämäth no. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n yio̱w cikɛ ŋuan kä ci göör kuääri bä kä tha̱a̱ŋ nath. Ku ɣöö la raan a guiy ɣöö mi ka̱n a la̱t kɛ duɔ̱ɔ̱pdä. I̱ ŋuäni ɣöö bä duŋ nɛɛni diaal bä nyiää. Guɛcɛ jɛ, guɛcɛ kɛ bä nɛy ti ce̱tkɛ tɔ̱rɔ̱. Gua̱n ram mi wä cuɔ̱ŋ thaar jiaathdɛ. Thilɛ kuäär mi go̱o̱rɛ kä ŋäc jɛ ɣöö cieŋ dhɔl mi li̱w kɛ mɔ. Ŋäckɛ jɛ ɣöö tɛ̈rkɛ ni duŋ wec Nuääri. Thilɛ duŋ kuäär mi go̱o̱rkɛ kɛn. Ɛ jɛn la thuɔ̱kdɛn ɛmɔ. Bɛ ram mi dɔ̱ŋ te tɔ̱ɔ̱cɛ kä ɣöö tëlɛ. Bɛ yɛ jiök a wuni duɔ̱ɔ̱ri cɛ jiäk ɛ kɔn. Kɔn yɛ guic ɣöö mi lar jɛ yɛ jiäk ɛ kɔn ɔ tharɛ i̱ ŋu. Cu ŋäth. Ɛ kɛl mi go̱rɛ wä bä yɛ wuɔn kɛ jɛ nɔmɔ. But mi la thuɔ̱kdɛ min di̱i̱t. Rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ kɛ ɣöö cär mi jɛn gua̱a̱th dee ko̱o̱th thi̱n. Gar gɔwkɛ. Thilɛ ko̱r mi cia liŋ mi gɛɛr ɛ ko̱r yuay ɛ walɛ. Kä mɛ ca tɛr ɛ ko̱r te kui̱ mi. Jɔɔc yuay wi̱ni mi min kɛn ɛ ɣɔ̱n kɛn kɛ. Guɛc ɛ ca bi la̱r kɛ go̱lä. Ca bi la̱r kɛ go̱lä. Kä ɛn tämɛ ɛn Jubɛ. Ɛn Jubɛ. Ɛ ro̱diɛn niɛkɛ. Ku la wee ɣän ciɛ ɣän spokesman duŋ SPLM-IO kiɛ duŋ army. Ikɛ wee bä jiök kɔn ɛ wanɛ mɛnɛ. No. That's not my job. So nɛy ti kɔn in tekɛ wee ba tɔr lat kɛ ŋäc kɛn min lät kɛnɛ. I'm not part of them. But min bä jiöni yɛ wee ŋa̱c min lät dhɔlɛ. Mɛ lat kɛ IO jɔɔc Jubɛ wanɛ mɔ. I have nothing to do with it. But kap ni te du nhial kä wee ŋäcni wee kɛ gua̱thni diaal kɛn dhɔl ɛn cikɛ nɛn. Thar Jubɛ. Mi ɛ mac ɛn cɔal i̱ ŋa̱t ɛmɛ nan Wulit ɛn cikɛ yo̱o̱ nɛn. Ɛ Dubab ɛn cikɛ yo̱o̱ nɛn. Ɛn Jubɛ ɛ rɔɔdɛ nikɛ. Ku la wee ciɛ jɛn ram biɛ bi la̱r kɛ wee yɛn ji̱ yɛn nɛy ti kä Jubɛ jiɛnɛ. Ba, it had nothing to do with me. Cäŋɛ bɛ cop ɛ bi ram mi duny nyan ɛ wä la ŋo̱o̱dɛ. Ciɛ mi dee lɛ lat ɛn nɔ ɛn kɛ luk. But mi dee la̱r yɛ jɛn wee yɛn. Dhɔl kɔn la̱tkɛ jɛ gɔaa, la̱tkɛ ko̱r ɛ gɔaa, thilɛ riek. Ni wee min di̱t ni jɛn wee banɛ dhil cuɔ̱ŋ kɛɛl. Min di̱t ni jɛn kärɔa, a wee banɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl. Kɛ wee spirit nan tekɛ. Kɛn dhɔl, a jɛn spirit nan go̱o̱r kɔnɛ. Kɛ wee spirit in tekɛ kɛ, a jɛn kua cieŋ kua lɛ luäŋ kän tämɛ, mi nan dee ya cuäär kɛ jɛ. Tɛkɛ ruac mi la ruac kɛ na mëëdan. La lueek na thi̱n nɔmɔ. Wuni Kuoth tha̱a̱ŋ gɔ̱n la tɛ kui̱ nɛɛni kɔn a galumni. Tɛ mi la la̱r yɛ. Bi ram mi wee, ɣän, pekɛ kɛ ram mi no̱ŋ dɔ̱mac, pekɛ ram mi no̱ŋ mac, ram mɔ. Dee na yɛ wä ko̱r. Ji̱n mac mi te na ko̱r, ci mac, ci ko̱r mi te thi̱n. Ci mac a thil. Okay? Ji̱ ram mi la ruac inɔ, ɛn i̱ diɛw ɛ kir mi wä ko̱r. Ji̱ ram mi la jiön a te mi ɣäc ɣɔw thilɛ dɛy, ɣäc ɣɔw thilɛ mäc, ɣän i̱ dee yɛ pek ram mi no̱o̱ŋ mac, i̱ jɛ nek, yɛn ɛ ŋa? Ɛ ŋa̱t bo̱o̱r cier ni mi tekɛ, mi cikɛ nɛn luac yɛ thor biɛli. Ɛn i̱ thil ram mi ci wä ben ni kä Europe kɛ wi̱ni, i̱ gal i̱ cɛ kɛ jiö thor biɛli kun thi̱n. Ɛ? Ma juni kɛ Bor Ciɛɛr. Ɛ jɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ nɔ, ɛ jɛn ko̱r, ko̱r mi yɛ ben. Ci min tɛɛr kɛ ko̱r ca thilɛ. Ɛmɛ jäl kɛ ɛn dhɔl ɛn tämɛ. Thilɛ mi go̱rkɛ kä raan. Thilɛ dämac mi go̱rkɛ kä ji̱, thilɛ mac mi go̱rkɛ kä raan, thilɛ mi bikɛ bä ka̱p kä kuan tɛɛr. Min go̱rkɛ kä raan ɛ ɣöö mi wa raan moc kɛ bo̱t. Yes, ɛn wäl cɔl rɔɔdɛ ni wäl. Ciɛ mac. Wäl mi kual a nööŋ ɛ ram mi dɔ̱diɛn. But cu mac ɛmɛ näk na rɔ kɛ jɛ mɛ kɛn ɛmɛ thil. Ciɛn te mi thil cɛ thil kɛ kɛn gaat Bor Ciɛɛr tin romɛ kɛ kui̱ mi. Kiɛn dee ya ɣöö te kui̱ mi. Kä cɛ thil kɛ gaat kɔn te thar Jubɛ. Kä thil ɛ liŋ li̱th mi ci ben i̱ bäkɛ bɛ nööŋ mec bikɛ ka̱n ni ɣän ti̱i̱t cual kɛ rɔ̱diɛn i̱ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛl mi kua thuɔ̱ɔ̱n ɛmɔ. Ɛ ɣän i̱ yɛn ɛ bumni kɔn, spirit ɛn tekɛ dhɔl a tekɛ kɔn. Ciɛ mi la la̱r yɛ ci lɔcdu bi wee. Mi ciɛ yu liŋ ca gɔ̱r kä internet i̱ tämɛ ya kɛ yu jo̱o̱c i̱ tämɛ ya wat yu käp i̱ tämɛ ya laŋ ken käp i̱ ca wal gak i̱ ya käp. Dee ni käp. Ce̱tkɛ mɛ kɛn 10 years ɛ ti ca guiy ɣöö Nuääri yɛ thil luɔt. Mɛ yi Nuäär rɔ bɛ jiɛc walɛ yɛ teti wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ pen i̱ ga̱a̱c. Cɛ na jiök kä Nuäär mëë a Riek Machar yɛn ɛ thiec ji̱n ŋäcnɛ ni ɣöö Nuäär yɛ thuɔ̱k. Na wi̱c na lɛ te problem kɛ Nuäär mi dɔ̱diɛn. Ni ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n thiec rɔɔdɛ kä Nuäär dɔ̱diɛn ɛmɛ bɛni. Ɣän i̱ ciɛ warɛgaknikiɛn ɛn ɛ walɛ. Mäni AU, mäni UN, mäni African Union. Ɛ i̱ ba Riek Machar lony. Why? Kɛ ɣöö ci Bor Ciɛɛr yɛr i̱ mi dɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö ci Nuäär ciɛr i̱ mi dɔ̱diɛn. Cɛ rɔ wä tuni ɛ tämɛ jɛn ɣän kuɛ rɔ wä yɔ̱n ɛ Bentiu. Jɛn ɣän tämɛ dhɔr gaat Ki̱i̱r. Ɛ kɛn gaat Ki̱i̱r tëë tuɔɔk ɛ yɛn ɛ. Mëë ci gaat Ki̱i̱r ɛ ɣɔ̱n kɛ Majur mëë ya Majur jiö duɔ̱ɔ̱r. Duɔ̱ɔ̱p la wek ɛn a Bor in duɔ̱ɔ̱r tɛk ɛ pi̱w. Ɛn tämɛ di lɛ wäk ɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn ciël ɛ lɛ kɔ̱a̱cni ɛn. Ci na rɔ wä thiecni ɣä Jubɛ ɛn gaat in duɔ̱ɔ̱ri mɛ ci gaat Ki̱i̱r la wee Majur dee la wä kɛ duɔ̱ɔ̱p lɛl ɛ kɔ̱a̱cni ɛn ɛ. Kä Nuääri mɛ wa yikɛ thil luɔt inɛ. Ɛn tämɛ wa ba wä ɣɔ̱n kɛ kui̱ gan Bor Ciɛɛr the same thing. Ɛ ɣän i̱ yɛn ciɛ yɛn ŋuɛ̈tni kɔn te rɛy ko̱r ŋa̱c jɛ ɣöö ri̱wdun mi ci raan rɔɔdɛ jiɛ Priscilla wee nyin kɔn ti ri bä guic yɛ jɛ reality. Kɔn te lɔcda lo̱ŋ yɛn dhɔl kɔn dɔ̱ŋ te waŋ ko̱r ni kä Bentiu. Dhɔr gan Ki̱i̱r gua̱a̱mä. Mäni dhɔl diaal ɛ kɔn ɛ ca dhɔr Nuäärä ca kam nhial kä Pangak. Ŋäcnɛ ɛ ɣöö ɛ jɛ la lar kɛ ɣöö wei la rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Ɛn ɛ lät yɛn ɛn tämɛ ɛ nyɛn the core, ɛ nyɛn the core kä nɔmɔ. Ɛ ɣöö wei la rɔm ɛ ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Tämɛ wei Nuäärä. Mëë ci dee dueer kä ɣöö mɛ la lar kä jɛ ɣöö Nuäär. Nuäär tɛk kɛɛl kɛ Kuoth. Nuäär bumɛ. Mëëdan ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n dee ŋa̱cni ɣöö mëë ca ja̱ŋ moc kɛ power. Ciekɛ United States tämɛ ŋotdɛ up to now. Kuɛ yu kuɛ dee mɔ cɔal i̱ dee Salva Kiir kuɛ pan kɛn ɛ pan kɛ kɛn ɛ ni ŋo. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö ba backbone duŋ Nuäär ba töl. But now wi̱c muɔ̱ɔ̱n yɛ surprise. A ɣöö backbone wurɛ mi cɔal i̱ Nuäärɛ. Cɛ bia easy ɣöö bi raan ɛ töl. And that's a reality. Ɛ? But min di̱t ni jɛn kärɔa. Mɛ ci Kuoth ɛ ka̱m kɔn mɛ tɔɔt ɛ te kɔn ɛ ɣöö Junub mɔ. Bɛ dhil gɔaa kɛ ciöt Nuäärä bɛ gɔaa. Ɛ thilɛ mi biɛ woc kä ɣöö bɛ gɔaa kɛ ciöt Nuääri. Ɛn ɣöö spirit ɛmɔ tekɛ dhɔɔlɔ. Ka̱m ni jɛ thi̱n kä yɛn dhɔl kɔn dɔ̱ŋ gui̱i̱ kä Bentiu ɛn tämɛ. Mi ti kä Lɛr, mi ti kä Mayɔm. Ŋa̱c jɛ ri̱wdun diaal gui̱i̱ kä Mayɔm. Ŋa̱c jɛ ri̱wdun diaal gui̱i̱ kä Kɔc. But mi dee la̱r yɛ jɛn ɛn. Wuni wei. Mɛ guɛy jɛ mɔ. Ciɛ duŋ ram mi kɛl. But wei ɛ duŋdu. Ji̱ ram mi te tëëk ɛn tämɛ. Mi wi̱i̱ wei. Mi wi̱i̱ wei jakä ɣöö bɛ bi gua̱a̱m mi tɔɔt bɛ dueer. Kɛ ɣöö kiri kui̱du kiri ɛ la̱t. La lar kɛ jɛ bi wei guur bɛ ji̱ kuɛth. Mëë kunɛ la lar ɣöö wur mi cɔal i̱ Makal Kuɔl. Ciɛ yɛn gaat kɔn tekä Bentiu. Makal Kuɔl mɛ jäl ɛmɔ jɛn i̱ bɛ wä rɛy lɔɔkä mɔ. Thilɛ buli ci nyuuri ba ja̱a̱ ba Makal Kuɔl i̱ bɛ wä. But bi wei bɛ kuɛth. Kuɛ cɛ kui̱dɛ min dee la̱t. As a gat Nuäärä, as a gat Junub min derɛ kulɛ gaŋ ni border. Cɛ loc wi̱c. Okay. Wei ɛ duundu. Wei ɛ duundä. Wei ɛ duun gatdä mi nanɛ bi dap. But what you do with it, mɔ bi lɛl kɛ kui̱ wei ɔ, bi wei bɛ ji̱ a kɔn kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Mɔ bi lɛl kɛ kui̱ wei ɔ, ciɛ mɔ lät Makal Kuɔl ɛmɔ. Kä la̱t kɛ Tito ɔ, we don't know, mɔ la̱t kɛ Pul Ja̱ŋ ɔ. Bi wei bɛ kä wa kɔn cieŋ in dɔ̱diɛn. Fa yɛn ŋa̱tni, lätni kä ŋäc yɛ ɣöö wei di̱t ni jɛn, ci di̱t ni bi cam. Kɔn akɛ luŋ in tämɛ mi ci Kuoth raan naŋ, ɛŋu dee raan bi lɛ rɛy duaar ruɔ̱n ɛmɛ? Mi ci gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɛ ciɛ nɛn ɛ tämɛ, ciɛ dee ŋa̱c ɛ ɣöö ram mi lɛl ɛ jiɛn ni rɛy thɔr biɛlɛ ni kä America. Ram mi gui̱ny ŋäc wanɛ mɛ tämɛ kä nɛy ti ci gua̱a̱th mɛ. Ɛ mi kua̱c nyuɔ̱th kuëë guiy dɛɛmɔ. Dee ŋä la guiy cä rɛy ram mi ci yɔ̱ŋ. No. Ma wei kɛ ɣöö lar kɛ yɛ di̱t ni wei. Wei ci di̱t ni bi cam. Mi ti kä Bentiu ti thar jiaath. Bi ŋa̱c ɣöö wei bumɛ kɛ ciötdu. Gua̱a̱th ti thi̱n ɔ mi thil i̱ ji̱n ci wei cɛ dee buɔ̱m. Kä ci wei cɛ dee buɔ̱m kɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu wä kɔk. No. Ci wei dee buɔ̱m kɛ ɣöö ji̱n bi rɔɔdu wä kɔk. Di rɔɔdu kɔk kɛ ŋu? Ɛ ɣän i̱ yɛn Nuäär ɛ kɛl. Cuŋni kɔn ɛ bum, yɛn nɛɛkɔ diaal ɛ kɔn te raar, ɛ lɔcdun cia jiäk, mi tɛkɛ ti cia nɛn, i̱ ca gɔ̱r, i̱ ca nɛmɛ yo̱ käp, i̱ ca nɛmɛ yo̱ käp. Kä ker yɛ liŋ i̱ ca kɛ jo̱o̱c, kɛ ɣöö ca wei mɛ käp, kɛnɛ ɣöö ca na jo̱o̱c kɛ two different thing. Ɛn wei dee käp, ciɛ tämɛ tɛ cam ya cäpɛ kɛn ni, bi nɛy da̱a̱n dhiec bikɛ riŋ, bikɛ riŋ. Ba dhɔr ba yuɛn mac, ba kä wä nɛn kɛ thurbil, kɛ ɣöö rɛy lɔ wä yɛ kööt. Ba wee ca wee mëë ya käp. Ɛn nɔmɔ ɛ tactic dee ni jɛn. But gua̱a̱th ɛ bi reality wä ben ɔ. Bi raan dee go̱r wee kärɛ wä wanɔ. Mëë cikɛ dee wee wä kɛ jɔɔc yuay. Ɛ walɛ. Ɛn ka̱n ɛ wä la̱r kä, ka̱n ɛ la̱r kä go̱lä. Ca reality ca wä nɛn ɛ kɛn. This is exactly what it is. Salva Kiir ci ruɔ̱n ɛ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Mi la lar lär na rɔɔdiɛn thuɔ̱ɔ̱. Ci ruɔ̱n ɛ jiäk ɛ dɔ̱ŋ ɛ ca ka̱m jɛ whoever, ɛ cɛytan or whatever. A ɣöö nɛnɛ gal i̱ bɛ cieŋ Junubin, i̱ bɛ kɛ cieŋ ɛ jiäk. Bɛ gaat Junub bɛ kɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ci gua̱a̱th mɔ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Gua̱a̱th mɔ cɛ thuɔ̱ɔ̱. Ɣän i̱ yɛn cuɔ̱ŋ ɛ bum, wec Nuäärä, mäni Junubin, yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn dɔ̱ŋ ŋuɔ̱t lɔcdiɛn kɛ tëë tɔ̱, te cuŋ kɛɛl kɛ Nuäärä tɔ̱. Nuäär cɛ lat ni ɣöö bɛ rɔɔdɛ, dumi go̱o̱r kɛn wec Nuäärä, kä ciɛ ya liberate. But ɛ wa gaat Junub cɛ ya ka̱m raar kɛ rim nɛɛni diaal. Ɛn Junub ba dhil rialikä. Cäŋ ni ɣän kɛ luk mëëdan la lar jɛ Ala Nil. Ala Nil, te rɛydɛ kɛ gibila ni da̱ŋ bäŋuan. Okay? It's not about Nuäär. Kɔn nɛy dee kɔn ëë lar nɛy ɛ ɣöö bi nɛy cuɔ̱ŋ kɛ ath ɛ ji̱ Ala Nil. Ŋäc nɛy ɛ ɣöö Ala Nil tɛkɛ gibɛl da̱ŋ bäŋuan. Ram mi ci ɣä yɛ dee lar ɛ ɣöö bi Nuääri bi cuɔ̱ŋ ɛn kärɔɔdiɛn. Kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ ɣöö tɛ ram mi ci nɛy kulɛ ruac mi nään. Cäŋ ɛ kulɛ jiö mi go̱o̱r Kuoth ni jɛ nɛy dan ɛ ɣöö ɛn Ala Nil al Kubra, for example, ɛ ba duŋ Nuäärä. Kä Kuoth kuɛn nɛy dee kɔ̱kiɛn kuɛn lɛ ca̱ŋ ŋu. Mäni ɛn ja̱a̱ŋ ɛ kɛl mi dee rɔ̱diɛn la thiec kɛ jɛ. Ji̱n mɛ guiy yɛ deri Nuäär deri yɛ woc kä Junub bä. Kä Kuoth kuɛ Nuäär kuɛ lɛ ca̱ŋ wuni. Thiec rɔɔdu gɔaa. That mean what you are doing, you don't know it. Mi ken Kuoth ɛ lar ɛ wä ba Junubin ɛ kɔ̱kiɛn ba cak Junub ku Kuoth kɛ lɛ ca̱ŋ wuni bɛ kɛ lɛ gɔaa mɔ. Bi ɛ ɣɔn bikɛ nööŋ ɛ kööw bikɛ nyan. But then dee la̱r yɛ ɣöö Nuäär ɛ kɛl. Gaat kɔn bum kɛ, ɛ cuŋni kɔn ɛ bum, ɛ your spirit, a ca bia kuanä, ɛ ram mi ci rɔɔdɛ wä lä kä internet, dɔ̱ŋ yɛ maak kɛ cay mi kɛy kɛy, dɔ̱ŋ yɛ maak kɛ whatever, bɛ rɔɔdɛ bi yuɔr kä media, ca nɛn yɛ käp, ciɛ mɛ lur ruac kɔŋ. Mɛ ci lur ruac kɔŋ, mɛ yɛ maak pi dɛn wal. Ciɛ lar ɣöö rɛy lɔkä yɛ da̱ŋ, yɛ da̱ŋ la baŋ ya käp. Mɛ ci na lɛ ŋot ko̱r walɛ ci thar lɛ ben ŋu. Mëë ci Puɔl nam lar wee ci ni̱n bärɔw, ni̱n bärɔw ɛn tämɛ. Kani. Ɛn wä ni kɔn kä ni̱n wäl. Mëë lɛ na lɛ ŋot ko̱r ɛ lɛ ŋu. Ma this is it. Ɛ jɛn bi ŋäcni jɛ. Puɔl, ca kɔn ɛn Puɔl Malɔŋ. I̱ te ɣɔk ɛ wee gal i̱ bɛ kɛn Puɔl i̱. Dit wec Nuäärä dit yɛ tuɔ̱c ni̱n. Ciɛ wee ji̱ ram kui̱ ŋuak. But Nuäärä kɛl. A bum ni yɛn, yɛn ɛ kɔn te nänä. Whatever you doing, mɛ lätdi mɔ kɛ ɣöö gaat kɔn bikɛ ba ko̱r tɛr ɛ bum, bikɛ tekɛ moral, ba gatdiɛn inan ca wä moc buɔt kɛ ɛn cäŋ ɛmɔ, ba tui̱dɛ kɛn, ɛ jɛn la important. Cu diɛɛr kɛ ti kɔn ɛ gɔ̱a̱rkɛ kɛn kä social media. No. Ŋäcni ni jɛ ɣöö mɛ lätdi mɛ, you are doing your job, wa ti thi̱n ɔ, ɛn jɛn la important. But cu dhɔl mɛ la̱t kɛ kɛn ɔ, kɛ riɛl iŋ ca lɛl di kɛn, kɛ riɛl iŋ ca lɛl di kɛn, ciɛ jɛn la important. Kɛ ɣöö mɛ ba la̱t ɔ, ca bi a nɔn gölä, bɛ rɔ a nɔn kärɔadɛ. Amäni ɛ kɛn ji̱ tɛr, ba a nɔn ɛ kɛn. Ni kɛn kärɔɔdiɛn. Wec Nuɔ̱ɔ̱rä ja thi̱n bumɛ, dee yɛn ɛ cuɔ ŋa̱cni ɛmɛ cikɛ ben kä Burɛ Bieyni, ɛ ro̱l gan ki̱r ŋot ɛ cuŋä. Thilɛ mi ciɛ woc. The same thing. Ku la wä dhɔl, dhɔl i̱ kɔn in tɛr kɛ ko̱r ɛ walɛ cikɛ dhɔl ɛ kui̱ lɔɔkä. Ci Kuoth kɔn mucni kɛ power. Mi ɛn thurbil jälɛ kɛ, mi ɛn dubabɛ jälɛ kɛ, mi ɛn dɔmac jälɛ kɛ, mi ɛn whatever jälɛ kɛ. Ku la ŋu bi kulɛ diɛɛr kɛ dä. Ɣän in Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, ɛ cuŋni kɔn kɛl ɛ bum, lɛ ni kui̱du, ji̱ ram mi lät kui̱du mɔ. Cu diɛɛr ɛ ɣöö ëë na ka wi̱n ëë kä ca wɛ̈ɛ̈n mɛ yök käp, ëë kän tämɛ kuk lɛ buuni, ëë kä kuk lɛ niɛn, ciɛ la̱tdun ɛmɔ, ɛ la̱tdiɛn. Pär wee ciɛ la̱t däbä. Ciɛ jɛn ɛmɔ bi la̱r yɛ, in tämɛ ya nɛmɛ yök käp, i̱ ca wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ yök käp, i̱ cikɛ yök buut wɛ̈ɛ̈n ɛmɛ. Ciɛ ɣän raan, ciɛ ɣän raan report, ciɛ ɣän raan ŋa̱däŋdiɛn. Kɛn ciɛ ɣän raan spokesman diɛn, la jiɔ yɛ, mɛ ba gɔ̱r ɛ lam Paul Gabriel ɔ, pua̱t ɛn thi̱n. Ɛn jɛ ɛnɔ. Mɛ ci lam ɛ la̱r ɛ ɣöö ka wanɛ mɛnɛ, ɛ jɛn bia pek thi̱n ɔ. But what I know, ɛ spirit. Kɛnɛ ka̱ny ni kɔn ka̱ny kɛ kɛn bä bi jiön ni ɣöö ruac mɔ ciɛ thuɔ̱k. Ɛ jɛn pek kɛ thi̱n ɛnɔ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, cuɔ̱ŋ ɛ bum, yɛn ɛ diaal kɔn tekɛ refugee camp ni, mi guiy ɣän tämɛ dɔ̱ŋ ti kä Ethiopia, ti kä Kenya, ti kä Uganda, bia ŋa̱c ɣöö spirit dhɔl kɔn, thilɛ mi ciɛ woc. Spirit ɛ bäny thi̱n mi ji̱n dee yɛn ɛ, ŋäcni ɛ ɣöö spirit ɛmɔ ja̱a̱n thi̱n. Thilɛ mi ciɛ woc mäni mɛ tämɛ te ruac thokdan. Ɣän ɛ jɛn ɛn dee bi la̱r yɛn ɔ kɛ thiaŋ. Ma li cäŋ däär ɛmɛ kɛɛliw, I know tɛ nɛy di jakä kä message ni. But cä buut gua̱a̱ mi tämɛ cɛ jal ɛlɔ̱ŋ. Buɔt ɛ gua̱a̱ mi buɔt ɛ jäl thi̱n, pa i̱ bi ben yɛn thiaani, cɛ kulɛ te gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ dee bi ruac kɛ yɛ. Ku la wä buɔt ɛ communication ɛ kɛ ɣöö telephone ɛn ɛmɛ. But thilɛ problem. I know exactly wä ŋulɛ rɔɔdɛ. Ɣän bia te mal, bi wec Nuɔ̱ɔ̱rä, ŋa̱c yɛ ɣöö thilɛ spirit duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä, thilɛ mi biɛ töl. Ja̱ŋ bɛ ɣɔn, ciɛn tämɛ cɛ gar kɔn di̱t cɛ kɛ nööŋ. Ɛ ci nɛ, cia nɛn bä cɛ kä ɣɔn ɣöö bɛ kɛ nööŋ mɛn ma bo̱o̱th dhɔl. Mi ci duŋ tha̱a̱c thäni da̱ŋ rɛw, tha̱a̱c bi̱i̱ kɛnɛ tha̱a̱c ŋueenin, mi cɛ ben. Okay. Let's see ɣöö ŋu bi tuɔɔk. Kɛ ɣöö ti̱n tha̱a̱ŋ in tekɛ la dɛɛŋ. Nuɔ̱ɔ̱rä kɛl, bia cuɔ̱ŋ ɛ bum, kä bia ŋa̱c ɣöö wec Nuɔ̱ɔ̱rä, thilɛ mi dääk jɛ. Cuɔr diɛɛr kɛ ka̱ny kɔn. Ɛn bia kun yɛn mal, kä yɛn nɛy diaal kɔn but kɛ mal kä America, kiɛ kä Europe, kiɛ gua̱thni diaal, a lɔcdun a la kɔc. Ŋa̱c jɛ min jiäk kɔn bɛ̈cdɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ kɛn kɔn nɛy ti kɔn jiäk kɔn bɛ̈cdɛ ɛlɔ̱ŋ. But ji̱n ŋäcni ɛ ɣöö a lɔcdu la kɔc. Cu diɛɛr kɛ ɣöö nɛnɛ ka̱ny kɔn ba la ka̱ny kɛ kɛn. A ka̱pkɛ Waat kɛ thokdiɛn. A ka̱pkɛ Walgak kɛ thokdiɛn. A ka̱pkɛ Laŋkɛn kɛ thokdiɛn. But ŋäcni ɛ ɣöö a kɔ, kɛ ɣöö tɛkɛ two thing. A lar kɛ ɣöö Nuääri a ku joc lo̱o̱k cɛ ku thil Nuäär. But mi lar kɛ Nuäär ca käp, bin ni biɛtdu. Mi ca wee ca guamɛ a yɔ käp, bin ni biɛtdu. Kɛ ɣöö ka̱n lar kian a joc, kɛ ɣöö kɛ two thing. Ai, ruac mɔ jɛn dee la̱r yɛ, Nuäär ɛ kɛl, bi Nuäär bɛ ŋäc kɔn ɛ ɣöö Kuoth cɛ spirit dan cɛ nööŋ kɛɛl. Nɔmɔ bi Kuoth bɛ ruam thi̱n. Ta̱yɛ kɛ mal, kuɛ niɛn kɛ mal, kä kuɛ but kɛ mal, yɛn ɛ ti kɔn ɛ cieŋ dee dhɔrun. Ta̱yɛ mal, Nuäär ɛ kɛl.